Chaque matin, avant que le soleil n'ose se lever, j'étais déjà dehors. Mes bottes pleines de boue, un bâton en main et une dizaine de bêtes à guider. J'avais 10 ans. 10 ans, et des rêves plus grands que mes collines. Quand les autres enfants arrivaient là propres et frais, moi j'arrivais en retard, poussiéreux, le dos courbé par les heures déjà passées. Mes yeux se fermaient tout seuls, en classe, pas par paresse, mais par épuisement. On se moquait de mes habits, mais je m'en fichais, parce que je savais que la lumière que je cherchais était au bout du tableau. Puis, un jour, tout s'est effondré. Ma mère est partie. Mon père l'a suivie quelques mois plus tard. 2 cercueils, 2 silences. Et moi, seul, dans une maison trop grande, sans une voix pour me dire « Continue ». Mais j'ai continué, avec la rage au ventre et un cahier déchiré. J'ai vendu des œufs, transporté de l'eau, coupé du bois, tout ce qu'il fallait pour rester à l'école, pour ne pas trahir leur sacrifice, pour ne pas m'abandonner moi-même. Je me souviens de ce jour comme si c'était hier. Félicitations, vous êtes admis. 5 mots. 5 mots qui ont traversé la poussière du village, les moqueries, le deuil, la faim, et qui m'ont fait pleurer debout, seul, en pleine route. La ville ne m'a pas attendu. Elle m'a bousculé. J'ai dormi dans des dortoirs froids, mangé peu, travaillé de nuit, étudié de jour. Il y a eu des moments où j'ai voulu tout lâcher, mais quelque chose en moi tenait bon, quelque chose de mon enfance, de mes parents, de mes bêtes. Et un jour, je suis revenu, pas comme l'enfant d'autrefois, mais comme un homme, avec un savoir dans la tête, une fierté dans le cœur et une promesse dans les mains. Construire ici ce qu'on croyait réservé à la ville. Aujourd'hui, je parle aux enfants. Je leur montre cette photo, un petit garçon en sandales, entouré de chèvres, et je leur dis « Regardez-le bien, il est la preuve que peu importe d'où vous partez, ce qui compte, c'est où vous choisissez d'aller. »